Assalamualaikum teman-teman. Di video kali ini aku bakal unboxing make-upan anak kecil. Oke, aku taruh sini guys. Oke, pertama aku mau memakai glitter guys. Oke, yang kita taruh dulu. Itu kayak duyung gini guys. Kemudian ini aku udah ambil kaca. Maaf guys. Oke, sekarang aku mau pakai glitter ya. Oke, kita mau Bismillah. Oke, guys, jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Aku mau pakai warna merah guys. Udah guys, ini guys. Kemudian ini guys, maaf guys ada cerah gara-gara kaca ini. Kemudian ini guys, aku mau pakai warna pink buat mata. Oke guys, aku memakai warna pink. Kayak keren. Kelihatan gak guys? Yes. Kelihatan gak guys? Apa ya? Oke guys. Aku kemudian satunya. Dah. Kemudian next. Selanjutnya ini guys, sekarang bukan yang putri duyung lagi. Sekarang ini buat pipi guys. Oke guys, aku sekarang yang ini guys. Aku nyoba memakai warna merah. Oke teman-teman, aku mencoba warna merah ya guys. Takut sini ya. Nanti aku bersihin pakai tisu, nggak jangan make-up kayak gini guys. Minyak semua, tahu merah semua. Apa itu? Make-up atau apa ini? Kucing, garang. Oke. Next. Oke guys, aku udah ngambil tisu. I'm sorry. Ada kutek juga guys, tapi aku nggak suka pakai kutek. Aku sukanya memakai henna ini guys. Tapi ntar lagi mau hilang. Aku mau tunjukin hennaku ya guys. Oke guys, ini hennanya guys. Oke guys, jangan lupa like, comment, share, and subscribe, dan jangan lupa nyalakan notifikasinya ya guys. Dadah, assalamualaikum teman-teman.